Angang Unabada Laikidrabi, Kangam Ningol Maibam, or Samitagi Haksang, Nasi Imung Manuna Lokre, Adubu, Missy Asigi Wayel Fangdriba Foba, Kongjang Gani Hari, Masi Asiga Mari Lenana, Sam Kiba Ziki Chairman, KS Memory, Miratombi, Pongwi, Sing the Fondorakoda, dead body low ribasi government Yanaraga Lobanate, victim or Ribasingi, Imungi Yanglaga, Hosi forwards at Navi Matung in a Mato Mangam Pangtok, Punamaram, Weraga, Imung Sigisa, the Takta Yoxilapa, Ana, Yek, Yorpadagi, Kanara, Lozova, and the Makatana, Akan Bakongjang Changsilakani, Haina Fondoragli. Atuba matamda gamenar wagi postmortem gi report ase aikoi gi puthорактuna achumba wayel do akoi phangnana ba honabiu aduga aikoi gi leiriba medical department na ju hairiba masigida aikoi gi senior ba doctor amadi staff sing ase aikoi akanba aikoi gi action lokhatana makoi gi phangbam topa aikoi gi JC na tanjaki ba demand sing ado akoi phangnaba ju honagani aduga pidaba su yaroi mache phangnana ba Gidamakta, Pida Nabidamakta Mase, Gamengi, Puning Joko, Sing Sinjari, Maramasina, I queen a sea, Lapidi Bakugi Mediagi, Kangubusu, Equigi, Sigi Magadegi, Koi Hanna Hanna Tagat Pondo Pondoxari. Hospital gi authority, MS Amadi, Aquagi Tobanji, Semo Masa, Aquagi, Pemligi, Aquagi Imung the Latana, Equigi Awa Pondomina Dana, Masigi, Equigi, Ladiba, Masida. Numitu da thokriba aikoi thodok asida aikoi karigumba report si lakbagi matungina makoi mara leiba taragadi aikoi madugi achumba do akoi makoi na su puthokpada mateng pangani aduga mara leiramba taraga su aikoi moigi mathakta phajana akoi action lokhona bo honagani haibagi authority gi side gi su aikoi thambirami akoi gi side gi di madu achauba achoiba hospital gi doctor singi achauba achoiba ne haibase ngasi maksu aikoi gi je sigi president chairman ama oina ina thamjari masidi tasengna aikoi doctor gi achoiba pone masidi Operation Tauraba, Nupi Amabu success or Taragadi, Equi Mahingbim to Ina. I coin operation Nupi Anguna, but the Norman the Gaquin operation Taraba Maramze. Tassi and Hiragadi, I swear I have confidence. The Nupi Kudimaki, Tamui de Leba, Adumba Tazabani Haitari.